Apa né malu sing yén ada lén mula. Gelah sané ngemaang Déwa Panugrahan. Saya bakti Ratu Paduka Hyang Betara. Mangkin titiang matur palungguh cokor I Ratu. Duaning I Ratu ngicén titiang panugrahan daweg dumun. Mangdané titiang polih panugrahan wenang amenang ring Sang Hyang Trisakti. Dumun iriki ring Mercapada. Duaning sané mangkin ring Mercapada kapiamparan antuk kawigilan. Mangda lédang singgih Sang Hyang Trisemaya puniki tedun ka Mercapada nyomya sahananing gering ring jagat. Inggih gumanti asapunika mangkin Paduka Betara, jagi mendak Ida Betara Iswara, gumanti sinarengan jagi tedun ka jagat. Yéning samangkana titiang jaga mendak ragan palungguh cokor I Ratu Hyang Betara. Inggih, inggih. Terus, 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 terus. Ratu sané kalugraha singgihan titiang. Inggih, terus, terus. Inggih. Wah, bulan! Betara Iswara anggan palungguh cokor I Ratu sampun matemahan Wanaspati Raja pacang tumedun mriki malih padang Mercapada. Terus, terus, sanggra, sanggra. Betara Iswara palungguh cokor I Ratu. Nugraha yeki sira Ki Dalang Kakung. Umedek tangkil lawan sira Hyang Iswara. Napi mawinan asapunika? Duaning titiang sira palungguh cokor I Ratu. Mriki tedun ka Mercapada mantuk kadi. Wenang I Ratu nyomya sahananing kuda kala, kuda kali sedaya sané kapijilang olih sira Betara Semar. Déwa, déwa yang berlaku kita. Ayo, ayo. Ratu Rani krama Gebog Benteng Tengah Langkauh. Sané jang ngamen Betara Saktiman Gebog. Melas Dedang Raya Keluang. Ida dané tembok sampun gula, niki wénten semeton tembok sampun kauh ngagengin upacara ingkang amida. Kegawan dua tembok sampun tengah kauh, Ida Betara Sakti Ratu Mas, piranti-piranti upacara karengga. Ida dané tembok gulung, kegawan dua, upacara upacara gedung dan sejagatnyané. Duaning kadi asapuniki kebiasaan. Ida dané sané kantun ngadeg, malih pisan Ida dané sané kantun ngadeg, nunas ledang, ngiring sareng-sareng malinggih. Sané meneng ring dorin gong tambur, yén kirang raos titiang ledang malinggih. Sapunika Nara Ratu Betara Brahma sampun napak. Malih pisan Ida dané sané padang ini, sané mudeng, yén kirang raos titiang ledang malinggih. Duaning, inggih, inggih, inggih. Duaning sampun jangkep puniki, Ida Betara Brahma katekaning Ida jagi nedunang Ida Déwi Rohini. Inggih, inggih, inggih. Titiang lugra. Aman. Masih ada. Paling aman ini sebetulnya. Paling aman ini. Makanya alih-alih. Upacara piranti Ida Betara Sakti Mas, sepisanan kembali Ida Betara. Terus ngelantur malinggih ring Kahyangan Betara Sakti Rajapati. Nah, risampun matunggilan Panca Mahabuta, Ida Betara Sri Peperagan Durga Birawi jaga nglabahin dumun ring Gumuk Agung. Risampun nglabahin ring Gumuk Agung, tapakan Ida Betara sami jaga katuran labahan antuk ayam irika. Watek para buta, yéning wénten watek bebayi sané nénten kayun malabahan ayam, sampunang malih medal saking Taman Sriwedari. Ayu Ratu, sinareng sami, pamekas linggih bersama, sareng sami masih jalan kamu bulan lalu. Kadi sampun aturang titiang sané wau, ring ajeng pun sané wantah jaga napak pertiwi, wantah jaga ngelabain watek panca maha buta sami, watek buta kala. Risampun malih bos-bos ngadeg, sinareng sami jaga tedun dumun ring Taman Sriwedari Aban. Risampun melabahan sepisanan taler irika jaga katuran ayam. Tapakan Ida Betara sané melabahan nglantur jaga masolah, sané nénten nglantur jaga tunas irika. Riantukan wantah irika ring Hyang Brahma. Los sira lunga. Ngadekaken Ni Buta Kala Petang. Inggih. Inggih, Buta Kala Petang. Sira matepan menadi sangkal sika. Ukur tekan akasa matepan menadi Sang Hyang Iswara. Inggih. Musuh sira maring padapakan. Wana saji bangsa kuat. Wayan sebelum aku saji. Sapa sika? Rumusuh sira malih. Kulit penampakan wulan. Sira Buta Kala Dewa. Anu di Dewi Ngawus. Masuk sira maring petapakan. Bodoh kasih ngene guru. Wong yang terpusat. Gamel kena mangku, Man, Man. Gamel kena mangku. Gamel, gamel kena mangku. Gamel kena mangku, gamel. Gamel, Betara Sri, gamel, gamel. Gamel, Betara, gamel. Gamel, Betara Sri, gamel, gamel. Cekang limanin, cekang limanin, cekang. Napi di dané utawi pecalang ané wénten ring alangan. Tapakan Ida Betara sami bakal kebumbuké dumun. Malih bos-bos nika jaga memurti, jaga katuran nabahan ayam. Sami nénten kayun nabahan ayam, langsung jaga matunas nika ring gumbuké. Iringan ke gumbuké dumun sami. Ambil, ambil ke gumbuké iringan. Malih pisan samian tapakan Ida Betara durus rauh ring gumuk dumun. Jaga mamargi murti kutu kala irika. Sané nénten kayun malabahan sampunang malih rauh mriki ring kalangan riantukan jaga lesuan irika ring Taman Seni Wedari. Ratu Wayan Tebuaran. padanangan sida padang. Waktu sida mari wan sida songsa. Iki bakal aku buktiin. Ora kena. Wali maring kalangan amangan pasrang inoko sira. Aja angrep itu bangsa dia. Ya. Wah, yang sapu jagat sekarang lawan gue. Yang sedih ini sapu jagat. Yang panas pada raja. Waduh. Yang kula siap yang ibu pergi rumah yang apa kasih. Oh, kula ngadakan panteman. Panteman kula menanti yang. Ini bodoh. Kadi sampun aturang titiang ring inggih sang rewangkun suci lan semeton betulan sami. Terus prasayang Ida Betara katuran masolah lan pangabang. Sampun kasayangang ayam 333. Durus malonan jaga katuran malabang kan sampun jangkep. Pamargi rikanjekan ingkang lakar malinggih Ida Betara Sakti Dalem Giri. Linggih pecalang, ledang kan Ida Betara sané nénten malabang, ambil sampun iringang rauh ring gumuk agung jaga tunas irika. Malih pisan tabakan Ida Betara durus cingakin prasayang Betara sané nénten katuran malabang. Ledang semeton ida dané sayaga sanggra tabakan drué. Ida dané malih pisan ledang sanggra tabakan drué. Saha ida dané ledang sareng-sareng ida malinggih dumun. Arep kalau syuting jipnya nih. Yéning sampun lesu, aturin sajeng. Aturin sajeng, raris lesuang irika ring gumuk. Ring Yohana daya sédé, durus sayagang di sajeng déwé. Yéning sampun lesu, prasayang Ida Betara, margiang di sajeng ranteng déwé. Sané kantun jaga masolah, durus sampun jaga lesu, durus irika katunas ring Taman Sriwedari. Durus linggih pinangga, margiang di sajeng drué. Malih bos-bos sané kantun jaga malabang, durus lanturang. Sané nénten durus lesuang irika ring Taman Sriwedari. Ida dané krama Tempek Sasur Kangin, durus nepek ring tabanan Ida Betara, ngayah jaga lesuang tabanan Ida Betara. Jani semeton ruin. Yéning kantun jaga malabang bagian dumun, aturin malih ayam prasayang Ida Betara. Yéning nénten durus sampun lesuang irika, rauh ring Taman Sri Wedari. Oh, majeng ring penyangga, sané nénten ngamargiang sajeng pratek. Lédang mangda rauh ring Taman Sri Wedari. Karena irika bikang waksa pateh. Terus, terus.